no kuv tuaj tshawm txiv lws zoov mas. Txiv lws zoov tais noj na. Tes li no ces coj mus txog nram tsev ces mam li noj, muab tev daim tawv li no pov tseg na. Tuaj nrog peb noj qab ua ke os ib tsoom phooj ywg. Hnub no mus pem teb ces mus tshum cov txiv lws zoov no nqa los noj na. Nqhis qaub kawg li os. Noj su tas ces peb los noj qaub na, nrog peb noj qaub ua ke. Cov qaub no mas nws qaub qaub thiab qab tshaj plaws na. Qab tshaj plaws na qaub na, kuv txob los ntau, qaub los qab, nej txhob los qaub ncauj nrog na, nej los qaub ncauj nrog tsis zoo saib. Nag hmo pem teb ces tshum lawm peb lub lws zoov ces hnub no tuaj hlais nplej ces es tuaj noj tim teb no na. Qab kawg nkaus li na. Los nrog peb noj cov phooj ywg. Qab tshaj li. Yog tsawg tsawg xwb no tsis tshua qab tiam sis peb coob coob no qab qab kawg li os. Cov phooj ywg, yog tias leej twg nyob ze tom vaj tom tsev nyob ze no ib tsis ntuj khiav tuaj noj nws tswb na. Tuaj nrog peb noj na. Qab heev li na. Qab tshaj plaws na. Sab no mas muaj kua ntau tiag tiag na, sab no na, kua ntau tiag, sab no muaj kua tiag tiag no ces kua si laus niam tes na. Cov kua txob no los ntxim qab tshaj plaws li na. Tuaj ua teb no tav su li no noj qaub mas qab heev li na. Qab tshaj plaws li na. Qab heev li os. Tav su no noj qaub mas qab tshaj plaws li na. Tais kua txob tom no los ntxim qab tshaj plaws li na. Coj nej mus saib tais kua txob tom no na. Tais kua txob no ntxim qab tshaj plaws li na. Nws ntxim qab heev li na. Ho noj los yeej qab kawg nkaus li thiab na. Qab tshaj plaws li na. Nrog peb noj ua ke na. Qab heev li na. Li no xwb os, kuv mus nrog lawv noj tso, tsam lawv mus noj tag lawm. Hnub no peb tuaj hlais nplej peb los so tus niam dab laug tshuab les les na. Tshuab les les thaum kho siab kawg na. Tsis txawj thiab, les les xwb nws hais lus tsis meej na, tsis meej lam tshuab no rau nej lam saib lam mloog xwb na cov phooj ywg.